Jeśli znowu nie zapłaciłeś rachunku za ogrzewanie, mieszkasz na Syberii albo po prostu jest ci zimno. Twoje ręce mają przerąbane. Grzejące rękawiczki na USB to gadżet dla każdego zmarzlucha. Wystarczy, że podłączysz je do portu USB w swoim komputerze. Włączysz, a znajdujące się w środku maty grzewcze pozwolą ci używać twojego komputera nawet na Antarktydzie. Rękawiczki dostępne są w różnych kolorach. Są bardzo wygodne, możesz je nosić z odkrytymi albo zakrytymi palcami, a długość kabla wynosi aż 140 cm. To tyle co długość kobry indyjskiej. Dodatkowo możesz odejść od komputera nie zdejmując rękawiczek, wystarczy odpiąć je od głównego kabla. Stary nos ci odpadł.